Siman di Grandi tabata siman pasá, anto Proyekto Bo Bario a aserká nos pa join nos den Siman di Grandi, ku ta asina gezellig i tambe nan a bin ku e proyekto aki pa e rekreatiezaal di Sint Michael Paviljoen. Aki na playa nos tin dos rekreatie, na San Pedro i aki na Sint Michael. I esun di Sint Michael ta tin un temporada basta largu, algu di ongeveer ocho aña sin haña un lèk di verf. E a bira un poko ongezellig pa e grainan. Ke men Proyekto Bo Bario disidí di bin yuda nos akinan, anto pa hasi e gezellig pa e grainan. E recreatiezaal aki eigenlijk normalmente ta wòrdu usa pa fiesta, ora un grandi hasi aña, famianan ta bin, nan ta bisa ku nan ke hasi un fiesta pa nan grandi, e ta wòrdu usa p'esei. Pero normal dagelijkse activiteitennan tambe ta tuma luga aki den nan. Tur dia tin un actividad ariba rooster. Ke men ora tur e actividadnan ta wòrdu tuma luga aki den nan eigenlijk. Ke men eigenlijk mester un ruimte hopi gezellig ku ambiente pa e hendenan por bin ku placer akinan. Pa kuminsá nan ta haña super leuk ku nan ta kòrda riba nan pasobra e rekreatie ta nan lugá. Ke men souiso punto uno nan ta super gezellig pa nan kontento ku nan ta kòrda pa bin drechi lugá pa nan sinta i koló nobo koló moderno pasobra ya ocho aña pasá ta otro koló ke men i e grainan ta bai mei ku e E temporada di koló nobo ke mi ta kere nan ta super entusiast ku esaki. Nos ta spera si ku den proyekto ku ta bai bin next, nos esei nos ke hasi tambe. So bo tin komprende Sint Michael nos tin hopi grandinan ku ta goed bij. Anto si nos kòrda riba nos mes nos tambe ke bai ku e tèkniko moderno dilanti ke men computer, un internet aansluiting ke eseinan ke men nos ta bai bringa pa esei poko poko ku e grainan por skype ku nan famianan ku ta den Hulanda of otro kaminda afó ke men poko poko esaki ta un prome stap ban wak kon leu nos ta yega. Pa nos por hasi trabou. Un djasabra hopi placentero atrobe ku hopi animo ku hopi entusiasmo di tur esnan ku ta akinanan pa duna un kontribushon pa laga un sala Hopi bibo ku kolornan ku ta inspirá, motivá i duna optimismo na nos grandinan i lógikamente tambe esnan ku ta traha den e kas di nos grandinan. Paviljoen ku Maristella ku Saba na San Nicolas ta tres di e sitionan kaminda ku kada bes nos ta mira e demanda pa mas di nos grandinan por haña un lugá ta kresiendo. Nos ta mira tambe diferente di e facilidadnan cu FCCA a tuma iniciativa p'e, tambe cu na Curacabai, tambe nos ta mira cu esaki na Paradera, caminda cu tin hopi entusiasmo tambe pa duna un man pa asina nos por acomoda nos grandinan, algun priva tambe, y asina den henter comunidad e spirito di convivencia y tambe di duna un aporte. Ku un sintido di solidaridat pa perkurá pa nos grandinan ku a perkurá asina bon pa nos, ku esei tambe ta algu ku ta bibo den nos komunidat.